Pelec'h emañ va zad? Ho tad? E piv eo ho tad? An Ankou, gouzout mat a rez. An Ankou? Ba, n'ouzon ket, me. E, ho chef eo! Ha, ar Résistance. Ma ne ouzon ket pelec'h emañ ho chef. Hein. Mais mod all, Brigitte euh... Ah, Brigitte. Ah, sapre maouez eo honnezh. Ha c'hoariet fini deus an itron Golatao. Ha, 'mije ket lakaet ur gwenneg toull warni. Lakaet deus ar vombezenn. Pa gave din e oa jentil. Bon. Ba, n'eus ket deomp da c'houzin ken, hein. Bon, o vont kuit me ivez. Piv a c'hoarvez? Ret gast! Me zo unan eus ar re a zo bet rastellet evit bezañ bet lakaet e plas kargidi minister ar marv a oa bet skarzhet goude an darvoudoù. Ni oa spouronet holl. Ar gudenn gant un indik eo. N'eo ket ezel ez ofisiel deus hor melestradur. Aes eus un toull el lezenn. Gopret e vezont gant ar rif du ha ket prop. Hag ouzhpenn, arabat deomp bezañ figus a bep seurt zo. E gwirionez, N'veomp ket mat anezho. An ad-se da skouer. Tancred ha Baudouin Nann, ne welan ket piv int. C'hwi 'oar, gant ar c'hefridi er goumoulenn, e labouren alies war an douar. Eno e vezen ar braz eus an amzer. An New Lifers a oa truezus o stad goude ar sotonioù bet lakaet da lezennoù gant Diktatouriezh an New Life. Brigitte Fichou he dije gellet lavaret hiroc'h deoc'h. Hi oa porzhierez er goumoulenn memestra. Nat oa ar stourmerez entanet gant an New Life. Meur a wech 'moa lavaret dezhi diwall met en desped da se n'eo ket dibosupl 'vefe da da heul ar vuntrerien a vrezel. Me ne oan ket met an ofiser polis e karg deus takad Plouledan. N'oa ket tamm galloud ebet war an trolled-se. Klask a ren sikour ar re reuziet ganto. Kement ha ma c'hellen. Met spiet e vezen gant va c'henseurt. Ya, ar paotr oa-se. On eo oa sot gant an New Life. Lakaomp an traoù sklaer. Ne anavezan ket an tankred-se. Pe d'an nebeutañ pas dindan an anv-se. Ar vuntrerien a ra gant an oioù faos, kea? Bon. Mar d'eo ar memes hini. Neuze da gentañ e oa deuet davedon gant un anv faos. N'eus ket mizoñj petra oa. Met buan-tre e oa savet kudennoù gant e emzalc'h. Trafikañ a rae gant an trolled. Start oa bet din, ya. Start-tre. Kelaouet fall oant bet gant va chefoù d'ar poent-se. Lavaret oa bet din e oa an ad-se un indik deus ar gwellañ. Gouiet 'moa re ziwezhat e oa e darempred a-dost-tre gant tud treizh. Kontilli da droc'hañ da ran daou du. An ujen-se, da skouer, o labourat evidomp hag evit ar Resistañs. Gouiet re ziwezhat. Ya, nat oa spontus. An droug e korf ar vaouez. N'eus forzh peseurt disoc'hoù a c'helloc'h kaout gant ho enklask. Hag evit miret ouzhoc'h a goll ouzh ho amzer brizius, adalek bremañ ne lavarin nemet un dra evit en em zifenn. N'eo ket me, un ivez. Met tout deoc'h N'eo ket me Int eo N'eo ket me Met tout deoc'h Int eo.